On jest mały czy duży? Duży jest healthy. To jest albo, a ile ma sypialni? 3. A w której ty będziesz stał? Po lewej czy po prawej? Ale po lewej czy po prawej? Dzieci, popatrz, powiedzcie mi. Julcia, gdzie ty jesteś teraz? Na łódce. Pokaż, czy jesteś na houseboat? Ale nie skacz, to nie chodzi. Słucham. Dlatego ja chcę tutaj jechać, bo tutaj No tutaj trzeba wytrzeć, wtedy można tutaj leżeć. Ja będziecie musieli, jak będziemy płynąć łódką, jak na zewnątrz jesteście, to musicie mieć cały czas floaties albo kamizelkę. Ja nie mam tego. Julcia, gdzie ty jesteś? Już zaraz odlecam, już nie będzie. 30 metrów. I agree, Julcia. Super nagranie. The sun is beautiful. Good job, girls. Kapitan, Kuba. Nawzajem. No, Kuba, dzisiaj nie. Bo my przyszliśmy później. Przyszedł. Tak, to będzie o jej potrzymaj go, bo on się przewraca. Fajnie tak osiedla ten las.
Ja cię kręcę. O, to teraz sobie mówię. Oh my god. O, poszła. No ale... Patrz jak przypłynęła. Okay. 1, 2, 3, go. Co ty wymyśliłeś? Tak się kolega. Nie, idziemy na łódkę szybciutko teraz, raz, dwa, wujek czeka. Wujek już jest zły.
my god! Najpierw ty strzelaj tą dużą kamienia, a później pokaż Julce. Czy ty nauczyłeś Julce strzelać? No właśnie, no to się Julka nie może. Okej, a najpierw strzelaj dużo. Mów mnie już uczy. Oh my god, tak daleko. Tata, umieć Jucia. Tata, ja strzeliłam really far away. Oh my god. Far away. Far away? Wow, ale super. Chyba. Na houseboat. Rzucanie kamieniami? Okej, to już wiemy, że nie musimy na houseboat jeździć, tylko po prostu musimy kupić zabawki i nie musimy nigdzie na wakacje jeździć, tak? Musimy na wakacje. Dlaczego na wakacje? Co jest fajnego na wakacjach? Aha. Tak, bo cioci Kamili nie było, to nie chcesz jechać na wakacje? Aha, to będziemy tylko do Teksasu jeździć, tak? Oh no! So close! Uważajcie na ręce! Uważajcie na ręce! Oh no! Oh no! To dopiero! Halo! Halo!